Rùm nan Seann Dèideagan, stòiridh bho Twinkl. Bha Anna agus Mam a' fuireach aig taigh Granny Mary airson an deireadh-sheachdain. Bha Anna air bhioran, oir cha robh i air cadal aig taigh Granny Mary roimhe seo agus bha tòrr rumannan ann airson a dhol a rùrach. Chaidh i suas an staidhre a lorg an rùm-cadail aice. Fhad 's a bha i a' coiseachd sìos an trannsa, chunnaic Anna doras fiodh le each-tulgach snaighte a-steach ann. "Saoil dè tha a-staigh an siud?" smaoinich i. Thug i ceum nas fhaisge agus thionndaidh i knob an dorais air a socair. Dhìosg an doras dustach nuair a dh'fhosgail Anna e. Choimhead i timcheall le mòr-iongnadh 's i ga faighinn fhèin ann an stèisean trèan a bha uabhasach trang le tòrr dhaoine. Bha a h-uile duine a' dèanamh air na carpaidean trèan agus a' streap air bòrd. Shèid an gàrd an fhìdeag aige ag innse gun robh an trèan deiseil airson falbh. Nuair a bha na daoine a' falbh bhon stèisean, choimhead Anna an trèan a' gluasad air falbh air a socair. "A bheil thusa air falbh idir?" dh'fhaighnich guth socair domhainn bho cùlaibh. Thionndaidh Anna mun cuairt, agus chunnaic i an t-each geal a b' àille. "Càit a bheil iad a' dol?" dh'fhaighnich Anna. "Tha an taigh-cluiche mòr ùr ga fhosgladh an-diugh," thuirt an t-each. "Tha na dannsairean sùbailte a' cur taisbeanadh sònraichte air chois, agus cuireadh aig a h-uile duine a dhol ann." "Och, tha mi air an trèan a chall a-nis," thuirt Anna gu tùrsach. "Is dòcha gum b' urrainn dhòmhsa do chuideachadh," thuirt an t-each gu socair. "Tha obair uabhasach cudromach agamsa ri dhèanamh aig an fhosgladh, ach tha tìde gu leòr agam airson thusa a thoirt ann an toiseach." Chrom e a cheann, a' toirt cuireadh do dh'Anna streap air a dhruim. "Tapadh leat," thuirt Anna le fiamh-ghàire 's i a' streap suas don diallaid. "Mus dhìochuimhnich mi, is mise Anna." "Is mise Seòras," thuirt an t-each, "agus 's e urram mòr a th' ann dhòmhsa do thoirt chun an fhosglaidh." Bha Anna agus Seòras a' cainnt agus a' gàireachdainn, fhad 's a bha iad a' marcachd tarsainn nam pàircean chun an taigh-cluiche. Stad Anna a' bruidhinn airson diog. "Seall an trèan," thuirt i. "Carson a tha i na stad?" "Tiugainn a choimhead," arsa Seòras. Bha an trèan air stad agus bha cuid de na luchd-siubhail air tighinn a-mach às na carpaidean rèile. "A bheil a h-uile càil ceart gu leòr?" dh'èigh Seòras nuair a ràinig iad faisg air làimh. "Tha an drochaid air tuiteam air an rèile," fhreagair dràibhear nan trèan. "Mura gluais sinn na blocaichean seo ann an cabhag, caillidh sinn am fosgladh." Stad Seòras agus thàinig Anna far a dhruim. "Càraichidh sinn seo ma dh'obraicheas sinn uile mar sgioba," thuirt Anna gu misneachail. "A bheil ròp aig duine?" "Dh'fhaodadh sinn na ribeanan seo a chleachdadh," thuirt Dola. "Togaidh mise na blocaichean," thuirt an robot-teine. "Cuidichidh sinne," thuirt buidheann de shaighdearan. "Sinne cuideachd," dh'aontaich na mathain. "Sgoinneil," thuirt Anna, "tha mi a' smaoineachadh gu bheil plana agam." Thòisich a h-uile duine ag obair còmhla, a' ceangal na ribeanan ri chèile agus an uair sin gan ceangal ri na blocaichean. Shlaod Seòras agus an robot-teine na blocaichean bu truime a-mach às an rathad, fhad 's a ghluais na tunnagan an fheadhainn bheaga. Dh'òrdaich na dèideagan iad fhèin ann an sreath fhada A' sìneadh bloc bho dhuine gu duine fhad 's a bha iad a' seinn òran aighearach. Obraichibh còmhla, dèan an obair, tha obair sgioba spòrsail. Cha robh e fada gus an robh an rèile fosgailte agus bha na blocaichean ann am pìle sgiobalta ri thaobh. "Cuiridh mi fios chun an sgioba agam," thuirt dràibhear na trèan. "Nuair a bhios am fosgladh seachad, togaidh an drochaid air ais ann am mionaid." "Am fosgladh?" dh'èigh Teddy. "Feumaidh sinn falbh ma tha sinn gu bhith ann an tìde." Chaidh an luchd-siubhail uile air ais air bòrd agus shèid an dràibhear an fhideag. "Carson nach tèid mise air an trèan às an seo?" thuirt Anna ri Seòras. "Bheir sin tìde dhutsa an obair shònraichte agad a dhèanamh." "Sin thu fhèin, Anna," fhreagair Seòras gu toilichte. Ghabh esan rathad goirid tarsainn na pàirce. Chùm an trèan orra air an t-slighe agus bha an luchd-siubhail air an dòigh agus iad a' dèanamh air an taigh-cluiche. Nuair a ràinig Anna agus na dèideagan, bha sluagh mòr air cruinneachadh aig taobh a-muigh an taigh-cluiche. Bha rioban dearg tarsainn an dorais agus bha a h-uile duine air bhioran. Shèid trombaid agus dh'fhàs a h-uile duine sàmhach. Chuir e iongnadh air Anna nuair a chunnaic i Seòras a' coiseachd air beulaibh an t-sluaigh a' slaodadh carbaid shònraichte agus an t-àrd-mhalaidh na bhroinn. "Abair obair shònraichte," smaoinich Anna. Gheàrr Àrd-Bhalaich MacLeòid an rioban le siosar mòr agus bha an sluagh air an dòigh glan. An uair agus gun robh a h-uile duine a-staigh, thòisich na dannsairean sùbailte a' dannsa sìos agus suas agus mun cuairt agus mun cuairt air an àrd-ùrlar. An ath mhionaid chuala Anna guth eòlach. "Tha an t-àm ann airson biadh," thuirt Mam agus i a' seasamh san doras. "Seo agad do thablaid, ma tha thu airson cluiche leis feasgar." "Am faod mi dìreach tilleadh a chluich an seo?" dh'fhaighnich Anna. "Faodaidh. Bha e a' còrdadh riumsa cuideachd falbh air turas còmhla ri Seòras," thuirt Mam, a' breabadh a sùil.